Анастасия Лебедева сылгыһыкка. Кыһыҥҥы томороон тымныыттан толлубат, уллук сутуру эбии кетен, сааһырбыт сылгыһыт атыгар олорон, некэ устун айаннатан иһэр. Киһи бэрдэ ожунааһа, анысхан тыалтан толлубат, үөрдэрин булан салаян аһыыр алаастарыгар үүрэр. Ыллын да сылгыһыт буолбаккын, сылгыһыт тулуурдаах мындыр үлэһит. Аяас аты сыһытар бээтин күүһүгэр эренер. Садырым уутун тото иһэн сэние ылбыт сылгылар, сыһыы аайы сырсаллар, аятаһан ылаллар. Сыспай сиэллээх сылгыбыт, саха киһитин доҕоро, үтүмэн үөлэри уҥуордаан, баччаҕа диэри кэллэҕэ.